Azul fell-awen. Dɣa wagi d amud n yisefra, isem-is Isefra n tefsut. Yura-t Ccix Lyazid. Yeffeɣ-d tizrigin édition Beɣdadi, 2012, s lemɛawna n Tidukla Tadelsant n Imedyazen n Lezzayer. Amud-a yettmeslay-d ɣef tyemmat, yettmeslay-d ɣef tutlayt tamaziɣt, yettmeslay-d ɣef timetti, yettmeslay-d ɣef tsertit, yettmeslay-d ɣef tmurt, yettmeslay-d ɣef zik-nni, yettmeslay-d ɣef umezruy, yettmeslay-d ɣef lqeyyad, dɣa ayen ixedmen lqeyyad lweqt-nni i tella Fransa, taswiɛt-nni i tella akken i Fransa dagi, dɣa deg tmurt n Lezzayer, ula d nutni xedmen, ula d nutni juren, ula d nutni xedmen i yehwa, xedmen ayen n diri f ugdud azzayri, s lemɛawna iṛumyen. Dɣa yettmeslay-d umud-agi, yettmeslay-d ɣef timmuzɣa, yettmeslay-d ɣef leɛwayed n zik-nni, yettmeslay-d ɣef zzman-a, yettmeslay-d anda llant leɛwayed-nni, yettmeslay-d d aṭilli, dɣa ad d-nini d aṭilli ɣef teswiɛt n wass-agi. Asefru ara wen-d-awiɣ, Abrid n ddunit. Ddiɣ lḥiɣ, simmal leḥḥuɣ ttwaliɣ. Ayen ttwaliɣ mi lliɣ leḥḥuɣ, ufiɣ-d ziɣ imiren kan i bdiɣ tikli. Mi nwiɣ bdiɣ tikli, ufiɣ-d iman-iw amecwar kan i, ufiɣ-d iman-iw amecwar imiren kan i t-bdiɣ. Ziɣ ddunit ɣezzifet, nekk ɛuddeɣ deg tlemmast-is ay lliɣ. Ruḥ kan a temẓi, ussan-im merra n zzhu, am yizi tneggura, din ɣur-m ur yelli. A temẓi, ur kem-isḥeḍren i ccib, ad temmeslayeḍ d acu i texdem lɣefla. Uk ɛyiɣ mi lliɣ leḥḥuɣ, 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 ddunit am usaru. Abrid-is iḍul, leɛtab-is yugi ad yekfu, leḥḥuɣ, leḥḥuɣ, taɛekkamt tugi ad tixfif, leḥḥuɣ, leḥḥuɣ, ziɣ leɛmer iteddu. Nekk ɣileɣ mazal, nekk ɣileɣ mazal lǧehd-nni n yiḍelli. Ɣuleɣ leḥḥuɣ s leɛqel, ufiɣ-d iman-iw deg ubrid ttemderkaleɣ. Ziɣ ayen lḥiɣ, imiren kan ay bdiɣ leḥḥuɣ, d win i d ixef amenzu n ddunit. Ayen akk ziɣ ddiɣ, nekk mazal-iyi beɛdeɣ ur ttawḍeɣ, ɣas lḥiɣ rniɣ ddiɣ, d ifadden kan ay skawayeɣ. Wama ddunit ur telli d ayla-w, ddunit ala win i tɣur. Ay yuzzlen nneqraɛen, ay iɣeṣben taggara tečča-ten, ah win yesɛan leɛqel, iqqis tardast yeddu, wama lḥameq yuɣ-itent ɣef uqemmuc. Tanemmirt.